Zdravo djeco! Danas ćemo učiti boje na hrvatskom i engleskom. Nadamo se da ste spremni. Idemo! Ovo je crvena boja. Crvena, red. Crvena kao jabuka. Njami. Ovo je plava boja. Plava, blue. Plava kao more. Ovo je žuta boja. Žuta, yellow. Žuta kao banana. Ovo je zelena boja. Zelena, green. Zelena kao smoku. Ponovimo zajedno. Crvena, red. Plava, blue. Žuta, yellow. I zelena, green. Plava loptica, blue ball, plava kao more, blue like the sea. Crvena loptica, red ball, crvena kao jagoda, red like a strawberry. Njami. Žuta loptica, yellow ball, žuta kao limun, yellow like a lemon. Blue, red, yellow. Djeco, a sada je vrijeme za kviz. Koje je boje bojica kojom crta ta djevojčica? Zelena ili na engleskom green. Bravo, zelena, green. Koje boje je lopta koju Medo drži? Žuta ili yellow? Bravo! Zelena, green. Lubenica je izvana zelena, green, ali unutra je crvena, red. Red, crvena kao rajčica. Red like a tomato. Plava, blue. Plava kao borovnice. Blue like blueberries. Narančasta, orange. Narančasta kao mrkva. Orange like a carrot. Zelena, green. Zelena kao smokva. Green like a fig. Blue, green, orange, yellow. Blue, green, orange and yellow. Bravo djeco! Sada još jedan kviz. Morate pronaći red bojicu. Gdje je red? Da li vidite red color? Da, bravo! A sada, da li vidite blue color? Gdje je blue?
Tu, bravo, to je blue color. Pogledajte djevojčicu, nosi žutu haljinu, yellow dress. Wow! Žuta kao ananas, yellow like a pineapple. Yellow banana, red apple, orange carrot, green apple and purple aubergine. And now, možete li pronaći purple? Tu, bravo, to je purple, ljubičasta. A sada možete li pronaći green? Gdje je green apple? Tu, bravo. A sada možete li pronaći yellow banana? Tu, to je yellow banana. Bravo, djeca. A sada još jedan kviz. Da li vidite gdje je yellow? Yellow pineapple. Tu, bravo. A da li vidite red apple? Tu, bravo. Bravo, djeco. A sada ćemo ponoviti sve boje. Crvena, red. Plava, blue. Žuta, yellow. Zelena, green. Narančasta, orange. Ljubičasta, purple. Bravo. Vidimo se u novim epizodama i ne zaboravite se pretplatiti za još zabavnog sadržaja. Hvala vam na gledanju. Pa, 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 pa.